Meri on olnud eestlaste leivalauaks juba tuhandeid aastaid. Me oleme kalurid, meresõitjad, Eesti on mereriik. Rohkem kui kunagi varem on meid ümbritseva mere kasutus täna muutumas. Lisaks kalapüügile ja laevasõidule tuleb leida meres ruumi uutele majandusharudele, näiteks vesiviljelusele ja tuuleenergeetikale. Et kõik tegevused merde ennast ohustamata kenasti koos toimiksid, on vaja kokku leppida üldpõhimõtted. Mitte iga valdkond eraldi, vaid kõik koos. Mere sihipärane kasutamine ja mere igakülgne kaitse on omavahel seotud ja selleks, et need oleksid seotud ka ruumiliselt, on mere planeerimine vältimatu. Meie rannaalate iseloomu taastamiseks tuleb tegelikult mõelda, et mis on need uued funktsioonid, mõelda, mis on need uued tegevused, mida võiks lubada. Siit edasi tuleb mereala planeeringut arvestada uute planeeringute, merel väljastavate lubade ning riigi ja kohaliku omavalitsuse strateegiliste arengudokumentide koostamisel. Planeeringu 4-aastase protsessi jooksul on selle avalikustamisi toimunud kokku 5 korral. Lähteseisukohtade etapis, eskiislahenduse etapis, põhilahenduse etapis, kooskõlastamise etapis ja lõpplahenduse etapis. Lisaks materjalide avalikustamisele on lahendusi arutatud ka mitmetel avalikel aruteludel erinevates piirkondades, näiteks Saaremaal, Haapsalus, Tallinnas, Eismaal, Sakas, Narva Jõesuus ja mujal. Planeerimisprotsessis viidi läbi ka piiriülene koostöö, mille käigus anti võimalus kõigile Läänemere riikidele planeeringu lahenduse kujunemisel kaasa rääkida. See on kindlasti vajalik, ütleme, selle vesiviljeluse arenguks, et määratetakse ära need alad, kus ei saa seda teha. Et jääb ära kindlasti palju nagu tühja tööd ettevõtjatele. Hea meretuulepark on meretuulepark, mis on selle rannikuga, mille lähedal tasub tihedalt seotud. Nende inimestega, kes seal rannikul elavad, ja selle majandusega, mis seal toimub. Mereplaneering tekitab selgust selles, mida merel teha saab, kus seda teha saab ja ka seda, et mida ei saa teha. Tuleviku visioon, mis kaitseb meid siin. Et ei tuleks keegi, kes paneb nii öelda käpa peale ja teeb, mida tahab, vaid on kehtestatud reeglid, kokkulepped. Eesti esimene üleriigiline mereala ruumiline planeering on valmis. Eestvedajaks oli küll riik ja rahandusministeerium, kuid kaasa on rääkinud pea kõik, kel merega oma suhe. Energeetika arendajatest looduskaitsjateni ning kaluritest sukeldumisfännideni välja. Mereala planeering käsitleb kõiki merekasutusviise ja annab koos kasutusest lähtuvalt suuniseid, et kõik tegevused merealale piltlikult öeldes ära mahutada. Aitäh kõigile, kes seda pilti joonistasid ja kaasa rääkisid. Meie ühise ja ainsa mere parimat silmas pidades.